Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye ndedi ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ muna na mudi musangi. Amen. Ó nyóla jówɛ lásu lá ɓón ɓá wɛ́ŋgɛ. Di malandélanga ó kalata Yóshua epasábu yá ɓosó mwembá mwá ɓoso ndéná di maláŋgámɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgi mún muéŋgé pómánɛ́ ɓoleya lóɓa na mɔŋgɛ́ bíáná ó Yesu kúdasɔ́ ndíndɛ́ jókúnɔ́ mú. Pómánɛ́ ɓoleya lóɓa e ominia mɔ́ŋgɔ mé sɔmbɛ́. Pómánɛ́ ɓoleya lóɓa e edúbɛ́ ná esɔmbɛ́. Ndando e títí di makásá matumbá mɛ́sɛ̄-mɛ́sɛ̄. Ó ɓoleya lóɓa lásu ɓelɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓá yé. Ɓelɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓá yé yé yé. Ɓelɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓá yé. Ɓelɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓá yé yé yé. Ɓelɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓá yé. E tɛ́tɛ́ yé ndé muséa ndé na elɔ́ŋgi jókónɔ́ ó mbúmá sú mísadi. Dí maɓwánɔ́ pɛ́ munyɛŋgɛ ó timbisɛlɛ eɓánjá ɓoleya lá wǎ dí ɗɔdí pómanɛ ó mbúmá sú mésɔmbɛ́. E sɛ́lɛ́ ná toŋgoyana e aláŋgɔ jósɛ dín ɓoleya ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Kalata Yóshua epasáwu yá ɓosó mwembá mwá ɓoso. Ótên é tiláɓɛ́ kaná ó mbúsá kwédá Môsé muútá lóɓa. Yehóva a kwálísánɛ Yóshua múná Nun, muútá Môsé. Amen. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ mún mwembá mú makwálísánɛ́ bisɔ́ ó nyóla ɓetɛ́mɛdí ɓá Môsé, ɓetɛ́mɛdí ɓá Yóshua. Ɓá maɓélɛ́ ówánân Môsé ná muútá lóɓa ndé ɓá maɓélɛ́ ndé Yóshua ná muútá Môsé. Tɔ na níka Yehóva ndé e óɓélɛɛ́ Yóshua ye na ɓweena nátɛɛ na wá a tá nde tɔ sɔ́ ná e ndé muútá Môsé. Ónyólá njéníka, ónyólá na wetɛ́ muútú wáŋgámɛ́ ó bíya seŋga dói lá sɔŋgɔ. Yóshua a sí ta nú númásɛŋgɛ́ dói lá Yehóva ndé núnyena Môsé a matómbɛlɛnɔ́ dói lá Yehóva. Tata nsɔ́, múná tɛ́tɛ́ múná yeyɛ, we ndé muútá njá, o maɓoléá ndé njá. Na ɓɔpsɛ lá nyólo ndé jǐta lásu jé nánɔ́ díwɛlɛ́ kwála ná jendé ɓawútú ɓá lóɓa, jendé ɓaɓolédi ɓá lóɓa, ndé dibína níka e tití mbálɛ. Eɓánjá é tití tɛ́ mabum másū dí māɓoleyanɔ́, e ndé losaŋgo léná dí māɓoleyanɔ́, lé ndé póndá iwɔ́ ɓato ɓɔɔ́ dí māɓoleyanɔ́ ndé sɛ́ tɔ Yehóva lóɓa. É ɓɔ́psɛ nyólo na dí ɓoleye ɓedúɓɛ́ ɓásū ɓetɔ́tí ɓásū, jumba lásu lá diá ɓwaŋgá ndé ɓoleya lá lóɓa. Lepasa ɓoleya lá Kristo enutu. Jena dí sɔ́lɔ́ mulɔ́ŋ ɓana mutate di mɔɔ́ eɓánjá di ɓɛ̂n ɓesoka tɔ mapáopáo ndé kɛ́sɛ́ tɔ lóɓa ndé dí māɓoleyanɔ́. We ndé muútá njái, na e ndé muútá njá. Bíá seŋga dói lá nú wénɔ́ muútú ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Tete na mabola wa masoma o nyola yalango ya wenge e mawane biso betemedi ba bia na teitei pusele nja di mabole yano. Ongwane biso o bangane biso mome na di bende boke loku to bawonde manyolo. Leye biso tete na yetena di mabwande nyongi bolia owa jangame njokwa obene welisane obia senga doi longo kapoka nje babuledi bongo batano batata na otope nge timbi wa nenune opusele na sango topo mutango a amasenga. Tetelo balandedi bene bebeledi bende onyola mona monya sute odijanda nde na masos meno owa o nyola ba bowedi onyola bato ba beboa o nyola ba bachaka be ba mayanga be ba maloa be onyola ba bamsoloki ba be nyonga ngo tobo tobo na masos me owa ate onyola mikusa na bana banyue masos me wa onyola mamboa masu oweni bole ala wa la no pasa na masos me wa onyole kombwasu na mundi wa wasetete owe kino de na bele wa onyola mwemba mongo ate min miodi mi be masu di mabole ande njai nga bisomo mene nga batu bo nga mambo mo nga owae namse alango jalabela so Kristo Yesu. Amen.